Горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл дарддӕр дӕр куыст цӕуы. Нывӕцмӕ гӕсгӕ ацы аз арӕзт ӕрцӕудзысты авд уынджы. Ацы уынгты цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ радмӕ. Ныр азы фӕудмӕ уынгтыл конд фӕуыдзысты ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Переулок Нартовская, которая соединит микрорайон БАМ с улицей Нартовская и позволит существенно разгрузить улицу 8 июня. Это у нас улица Плеханова, улица Санакоева, улица Мирная, Эдисская. Также это дорога от стадиона к селу Хейт, которую мы также предполагаем, и улица Шавлохова. Это семь улиц города. Уынгты арӕзтадмӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты марты мӕйы райдианы. Ныры рӕстӕджы та куыст цӕуы проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Фӕстӕдӕр паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ ӕрывналдзысты уынгтыл зӕххы бын коммуникацитӕ раивынмӕ. Ацы куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ та ивд ӕрцӕудзысты электроэнергийы ӕмӕ ӕрдзон газы хызӕгтӕ. Ӕппӕт ацы куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты фӕндагон службӕтӕ дӕр. 2020 2022 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзысты горӕты дыууын фондз уынджы. Ацӕугӕ азы куыстытӕ конд фесты Белинскийы, Революцийы, Табуйы фырты, Базарадон, Кимы, Нӕузӕххонты, Хъайтарты уынгтыл. Ӕстӕсӕм сабидонӕй Шанхай микрорайоны рдӕм. Нывӕстмӕ гӕсгӕ ма 2025-ӕм, 2022 азты куыст цӕудзӕн Гӕззаты Валерийы, Къозонты Сардионы, Хъуылайы фырты, инӕлар Сланы фырты, Сабанты Григорийы, Эдесы, Саулохы фырты, Цоциты Василийы уынджы фӕзилӕн, Ирӕтты уынджы фӕзилӕн ӕмӕ вокзалгӕрон фӕзуаты хӕрзарӕзтады фӕдыл дӕр. Четхъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.